Паян Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Ӑна халалласа вуннӑмӗш хут Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс йӗркелеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ҫак тупӑшу финалӗ Шупашкарта иртет. Унта округри пур регионтан вунтӑватӑ субъектран нумай ачаллӑ ҫемьесем хутшӑнаҫҫӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса 2013-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнакансем хӑнасемпе тӳресене тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул сумлӑ тупӑшура Перӗм тӑрӑхӗнчи Апакшинсен ҫемйи ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Вӗсем видеопа ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Чӑваш патшалӑх филармонинче пухӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Олег Машковцев тата республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗҫ. Эпир сире Чӑваш Республикинче питӗ хапӑл кӗтсе илсе кунта вӑхӑта интереслӗ тата пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ калаҫма сӗнетпӗр. Паллах, пирӗн патӗнче тӗрлӗ енлӗ интереслӗ пулӑмсене тишкерсе хӑвӑрпа пӗрле лайӑх туйӑмсем илсе кайма сӗнетпӗр. Ҫемье институтне ҫирӗплетессине пысӑк тӳпе хывнӑшӑн регион ертӳҫи нумай ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене юратупа шанчӑклӑхшӑн орденсемпе чысларӗ. Вӑрнар районӗнчи Андриановсем 53 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ вӗсем. Сергей Николаевич 47 ҫул вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Нина Филипповна хӗрӗхе яхӑн ҫул участокри больницӑра тӑрӑшнӑ. Эпир мӑшӑрпа йӗркеллӗ пурӑнатпӑр, пӗр-пӗрне ӑнланса кашни пӗр сӑмахран пурӑнатпӑр темелле ӗнтӗ. Ӗҫсене тиркемен, кумсан ӗҫ, куман ӗҫ тесе каламан нихҫан та. Лайӑх пурӑнатпӑр. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк чухне питӗ юрату, а пурӑннӑ май пӗр-пӗрне ӑнланни, хисеплени ку вӑл ҫемьен тытӑмӗ. Вӑл лайӑх пулма пултарать ҫавӑн чухне кӑна, если мӑшӑрсем пӗр-пӗрне пӗр сӑмахран ӑнланса, юратса тата пулӑшса пырсан яланах телейлӗ ҫемье пулма пултарать. Андриановсем халӗ мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнуксемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пурӗ вуниккӗн. Пӗрле пуҫтарӑнса пирӗн ҫемье 20 ҫын. Эсир питӗ пуян. Эпир пуян. Унпа эпир мухтанатпӑр. Пысӑк хисепе тивӗҫнисен йышӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Индейкинсем те пулчӗҫ. Пурнан пурнӑҫра йывӑрлӑхсем паллах пулаҫҫӗ. Ҫапах та пӗр-пӗрне ӑнланма, каҫарма пӗлмелле. Ҫапла ҫемье ҫирӗпленет, теҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗрен пулать, янрамасӑр пулмасть вӑл ҫемьере. Каламалла, пӗр те ятлаҫман, ним каламан, кун пекки пулман. Сейчас калаҫса илетпӗр лайӑххӑнах. Ҫемье ҫын пек вӑл, шутламан ҫын пек. Ҫапла килсе ҫакӑн пек награда илетпӗр тесе. Уявӑн тӗп хӑнисем те вунтӑватӑ регионти ҫемьесем сцена ҫине хӑпарчӗҫ. Тупӑшу темиҫе тапхӑрпа иртет. Ҫемьесем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ, тӑван тӑрӑхӗ, йӑли-йӗрки пирки каласа кӑтартаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне Шупашкарти Падиаров Прокопьевсем хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсем 12 ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачисем кадет класӗнче пӗлӳ илеҫҫӗ, хулари, республикӑри ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑнаҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ Украинӑра пыракан ятарлӑ операцие хутшӑнать. Тӳресене округри чылай ҫемьене палӑртма ҫӑмӑл пулмӗ. Конкурсантсен ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗ хаклаҫҫӗ, номерсен шухӑшне, хӑйне евӗрлӗхне тата туслӑха пӑхаҫҫӗ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене паян чыслаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.